Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Marcor 29 tarík óite hás gorí Arkanor zominot bicí hótara mukabela cúru óiye Mondu edde Busidongor mazé. Toi endilla 1 tarík óite aró bicí cúru óiye. Mog bagi mara aró bicí hótara óiye. Toi 1 tarík óite 8 tarík foijjonto Mog bagi beca beci mara háiye, beca beci ziyata dóijje hone Arkan Rohingya Salvation Army ye. Toi yíanor mazé Mog ziín niki civilians ókkol asé, itarar hañsé iín hóbor ókkol zar. Itarar hoilla gila báñgi zar goi. ARSA ye etodin fán endilla gorí no mare, ya engori añárar Mog bagi ókkol mari féle diyan, Mog bagi, Mog public ókkole, civilians ókkole zani faijje. Toi yíanolla buli ebar ziín niki Mog bagiye fúañti fúañti, hátiyaror fúañti fúañti ítarar ULA hoóde onora zano, ítarattú ULA buli hoiyóre siyasi party uggúa raikké fúañti. Zibá Mogor siyasi party asé, ibá ítarar fúañti. Endilla Mog bagiye aró añcto doc baró uwá de asé midiya banaiyóre raikké. Háñsare misá banaibólla, misáre háñsa banaibólla. Golot hóbororé de asé sóiyi banaibólla, sóiyi hóbororé golot banaibólla. Aró endilla beca beci karwai ókkol gorí faribólla buli Mog bagiye strongly midiya ókkol banai raikké. Zuún niki midiyar nam óiye de onoráre foila sátot, ziín Mog bagir loi gañitta, Mog bagir banaiya particularly ziín niki midiya asé, foila sátot mazé óiye de Narenjara, Eleven Media, Western News, Diploma Media, AK Media, Border News Agency, Arkan Bay News, endilla Arkan Princess Media. Toi midiya úne Mog bagire, Mog bagiye golot goijjé de óite gile yíanoré sóiyi banaibó, sóiyi mani ítarattú ziyán gorá fore yían de asé midiyar through loiyóre duniyar matá háte gorí faribólla buli ítara banaiyóre ready gorí raikké diya. Te ebar aiyí hóboror mazé lamba gorí leikké. Toi Mog bagir midiya úne lekédde, hoódde Eprilor 1 tarík óite 8 tarík foijjonto Arkan Rohingya Salvation Armyr 10 zon fóuj de asé ziyata dóijje, ar de asé 40 zonor uore mara háiye. Eén hoiyóre de asé Mog bagi ziín niki golot midiya banaiyóre raikké de asé, Mog bagir de asé sóiyire golot banaibólla, golotoré sóiyi banaibólla midiya banai raikké, nam hoiyé de onoráre midiyar nam iíne, hóbor iínoré de asé ki gorér, tulíyoré zaga ba zaga de asé ítara ki gorér, share gorér duniyar agamata. Toi hóbor yíanor mazé, golot hóbor yíanoré de asé, zibá Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief asé, ARSAr Ustad Khaled zibá niki asé, ibáye hoitó saádde ki, ziín Mog bagiye de asé, particularly ziín niki midiya banaiyóre raikké, e midiya úne ziín niki hóbor ókkol tulér, 10 zon ARSA de asé sáñti dóri félaiye buli hoi, ziyata ar de asé 40 zonor uore maijjé buli hoiyóre ziín niki tuillé, iín de asé bilkúl golot, honó bebuniyad, honó document sára hóbor. Iín de asé sirif Mog ziín niki civilians ókkol asé, itarar de asé support olla buli, itarar hoilla báñgi zar goi de tolla buli, hoóde Mog bagir midiya iíne zedún hóbor leikké ARSAr babote iín bilkúl golot, honó buniyad sára, honó sóbut sára hóbor. Eén hoiyóre de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander e inkar goijjé. Toi ebar Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief e hoódde, 1 tarík óite 8 tarík foijjonto añára bicí strongly mukabela goijjí Mondu edde Busidongor mazé. Ibár mazé Mog bagi hoóde ibá 100or uore mara háiye. Becá becí ziyata añára dóijji. Eén hoiyóre Arkan Rohingya Salvation Armyr Ground Operation Commander in Chief e hoódde ki, añáráttu sóbut asé, Mog bagi maijjé de yíano sóbut asé, Mog bagi ziyata dóijje de yíano sóbut asé. Bad baki ziín Mog bagi de asé, ítarallá, Mog bagir ham goríbolla ziín midiyar nam onorár muúntu hoiyé, e midiya íne de asé, pablikor sóbut homi zaibói de hétolla bóli, pablike dhorai zaibói de hétolla bóli, Mog bagir fous ókkole dhorai zaibói de hétolla bóli, misá hóbororé de asé banai banaiyóre tulédde, honó sóbut sára hóbor, ín bilkúl golot, bebuniyad, en hoiyóre de asé ARSAr Ground Operation Commander e zuab diyé de eriya Arakan Press Network midiyar matahate. Te ebar mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá báfi soó. Mog bagi hoóde íbattú honó córom háiya kessú nái. Há, aró hoiyé, ARSA zimmadar hoiyé de ki, hoóde añáráttu siríf mukabela íbar mazé 1 tarík óite 8 tarík foijjonto uggúa de asé añárar ARSAr membor cóhid óiye, ar honó kessú noó. En hoiyóre de asé completely hoói diyé. Abar yián hoitó saidde mor Ruáingga báiyain ókkol, Mog bagi hoóde íba hottór misá midiyaré direct banai raikké de. Buijjó né? Kiyólla? Mog bagiye golot goríbo de yíanoré sóiyi gorí dibolla duniyar matahate, duniyaye deké fán. Ziín niki Ruáingga koumoré zulúm goríbo, iíne zulúm gorí baade ar kessú de asé, soilor boska, dánor boska di di fotó mari, Id milonor fotó mari mari, gurufo gurufo Ruáinggaye duñrat zano né, agaye no sine, utore no sine, doine no sine. Ruáinggare mari zul gorí feler, untú de asé, soilor boska, giya wa, tin fawa soil, ek fawa soil di diyóre fotó mari mari, Ruáinggar fua uggúa kulot loi loi, fotó mari mari duniyar aga matá duñrar. Ín Ruáinggar maincé duñrar. Ki de ki hoiyó no fare. Toi yíayo de asé ódode endilla, aziya haliyar dui ek dinor bútore Busidongor Attábaing elaka Tombazar óite uormikká aksoriyon manúicoré dui ek dinor bútore kemot golai félaibo bóli hoi oral gorí diyé. Mor báiyain báfi soó. Dusára nomboror mazé Mondor elakar onorá bídiyo ekkán fottí uggúa Ruáinggaye dekóra, gurufe gurufe duñredde. Ziyán niki Mondu cóoror Krembrang fara buli hoiyóre ziyán niki asé, fara yíanottú uggúa de asé Mog, Ú E Tueng buli añzi giyé buli hoiyóre, ARSA ye de asé farar mazé bañdí aijjé buli hoiyóre, Mogor hoicca hoicca fuain ókkol, fúañti Mog bagi ókkol hátiyar loi loi, fara fara góli góli, farar manúic beggún bilor mazé niyalai aijjé. Baade de asé ítarattú ziín zorurotor jinís asé, iíno loi giyói. Zaré mani mone hoiyé taré ete mari mari félai aijjé rasta rasta. Mog bagi ókkole, Mog pablik ókkole. Fúañti ki loiyé? Dhanda loiyé, doo loiyé, súri loiyé, Mogor pablik ókkole. Baade fúañti Mog bagiye miyaiya miyaiya asé. Engori engori duiyán tinnán fararé ekkuare borbad di félaiyé. Hóboror mazé uçí aiccé de onorá dekór, aziya dui ek din ói giyói. Hóde Mog bagi, Mog uggúare hóde, pablik uggúare Mog, Ruáingga fara bani aijjé, ARSA ye en hoiyóre elzam lagai, félini ba banai, hóboror mazé leikké de borabor endilla gorí. Hóde Ruáingga ún beggún farattú niyalai féle, niyalai baade górot ziín, zedún jinís asé beggín age loi zagói. Loi zai baade Ruáinggare mare, dóre, zaré mone hoó taré bañdí fúañti loi zargói. Endilla duiyán tinnán Mondu elaka farar mazé goijjé. Endilla aziya dui ek dinor bútore hoiyé de onoráre, yar age Tombazar óite uormikká kemp ókkol banai banai raikké, beggún kempor mazé golai félaibo buli hoi oral gorí diyé. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, báfi soó. Beci ferecanir hotá, beci afsusor hotá. Aijjó de asé óre, kessú kessú maincé Mog loi miliyóre bóle Arkanot za foribó. Duniyair mazé endilla gairot sára begairot ókkolor hotá fúnile ki hoitám? Toi mor Ruáingga báiyain ókkol, beca beci dua goijjó. Endilla onorá gurufór mazé dekór, añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief olla Bangladecót de asé iskulla fuain ókkole protest gorér, ibáre release goríbolla buli. Yiáno beca beci cúkuriya Bangladeshi student ókkolor. Endilla onorá añára beci ferecani gorír. añára zimmadar dóri felaiyé. Yián loi mor báiyain onora itminan ói zogói, ziyán óibo yián Allar torfóttu óibo de, Allar hókum sára uggúa duil bal uddúa lori no fare. Yiánor mazé onora ferecani no óiyo. Añárar zimmadari báiye, añárar Ruáingar fuain ókkolore, zinda lac Ruáinga ókkolore de asé, híru banai diye Arkanor zobinor mazé. Alhamdulillah, onora dekór, onora beci ferecani goijjíla, íba zonor fore añárar ki hal óibo? Eén no mor báiyain, íbaye mehénnot gorí Ruáingar fuain ókkolore bak banai diye. Íba zonor for óite Arkanor zobinot hondilla gorí añárar Ruáingar bak banai diye de, bak úne keéngorí Mog bagire de asé. Ziyata ziyata óte mora mora hodún hodún mari mari fúrai feledde onora dekór. Endilla aró onora ferecani no goijjó mor báiyain, Allattú dua goríba. Allaye ziyán goré yián bálailla goré. Dilore itminan do. Óiya no óiya hotá no hoiyó. Gal gune beng more mor báiyain, yián kiyal goríba. Onora ziín niki gurúfor mazé tani tani lamba lamba hotá ókkol hoór Bangladecór babote, iín onorar gal gune beng moribó de, kessú óibo de no. Añára onora tarik din, añáralla bálai goródde fálla, Bangladecóre uldá sida hotá ókkol hoó hoói, añáralla kilir lamadde, añáralla hotá lamadde, bálai goródde fálla. No mor báiyain, iín añáralla bálai goródde no, gal gune añáralla beng moribó de. Endilla onora añára Allattú dua goijjóm de. Allaye ziyán bálai óibo añáralla yián goríbo de. Te endilla aró post ekkán onorar muúntu asé de, yiánor mazé hoódde ARSAr uoror zimmadar, uoror zimmadar zibá niki commander in chief asé, ibáre Bangladecór hókumote dóronor baade zibá niki Ustad Khaled asé, ibáye de asé ARSAr zimmadarire gosí loiyé. Íbaye aró hoiyé de ki boyanor sáte, bidiyur sáte, fura duniyair muúntu aiyóre hoiyé de ki, Arkan yián Mog bagi ókkolor azadi, ítarar dec no. Yián de asé ítaralla hoborostán banaiyé de, endilla hoiyóre leikké. Ítaralla sitahála ariya, hoborostán no, Mog bagilla sitahála banaiyum buli hoiyóre duniyair muúntu hoói diyé ARSAr zimmadare. Endilla aró hoiyé de ki, añárar azadilla añára lodi zaiyum Arkanor zobinor mazé. Añárar koum ókkolore mari mari doriyat, bilot, ikká uikká tuáñra félai félai zodi iín añára nizor sogé dekkí, iínore añára honódin no foóraiyum Mog bagi ókkol, eén hoiyóre de asé boyan diyé. Yián hoitó saidde onoráre, Ruáingga báiyain ókkol, onorá itminan rakó. Añárar báiyainde becá beci kucíc gorér, becá beci mehénnot gorér. Mog bagi ókkole fool fool ói giyói Arkanor mazé, ehón Mondu Busidongor mazé. Ruáingga ókkolore ziyata ziyata eddúr dóri loi zargói. Uitaré faile marer, uitartú faile dhahañti gorér, fara fara aiyóre de asé, einla einla mani oçal ókkol di hoto dhoilla gorér, hoibolla nai mor báiyain. Fool ói giyói Mog bagi. Incáallah, onorá añára becá beci Allar hañsé dua gorí, an korí thaimor mazé Mog bagir de asé sitahála boni zaibói mukammal bábe. Arkan hoó de yiánor mazé. Onorá añára dua gorí Allattú. Ferecani no óiyo, naummid no óiyo. Ziyán goré yián Allaye bálailla goré de. Dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.